Aimsir. Garafan na guach. Saura beag na ngé. Dovluachar na bliana. Gealach na gwynlach. Gearóga dova na nullag. Trí lá na seanmhó. Iúl an chabáiste. Tá an lá sa dlí agus ní fearde an tlí. Lá idir dhá hían. Uair idir dhá hían. Míle guach. Míle súile buí. Míle bhuíle. Tá sé cur scanna gréasaí. Uair haspaig. Dul siar. Aimsir. Garafan na guach. Aimsir in nera an abráin agus I dosach bealtaine. Saura beag na ngé. Aimsir bhrá sa bhór nó bhí na sauna. Indian summer I Míle. Dovluachar na bliana. Aimsir I gceartlar an ghimhrig idir nullig is féile bríde. Gealach na gwynlach. Aimsir an áir atá gceist nó harvest time I Míle. Gearóga dova na nullag. Léhananta angharid na nullag. Trí lá na seanmhó. An sean riamhach nó trí lá na riamhí. Fuair an márta trí lá I riasacht ón abrán leis an tanmhó chríochnú. Iúl an chabáiste. Bhíoch an bí a gabhanaigh na daoine fadó I rith an iúil, mar ní bhíoch na fataí nua acu. Aimsir an gharta atá I gceist. Tá an lá sa dlí agus ní fearde an tlí, a deirtear le fíor droch-lá. Lá idir dhá hían. Lá brá idir dhá ghrolá. Uair idir dhá hían. Aimsir bhrá idir dhá chrochaimsir. Is seanócha lé, gúil an ghrian dul siar agus nach fuil an fér dhá hábháil. A deirtear é faoi obair a chuirtear siar nó ar an méar ada. Tugtar míle guach, míle súile buí, míle bhuíle ar an abrán, tuisc an lá dulhan síne agus a riile. Tá sé cur scanna gréasaí, báisteach mhór. Uair haspaig. Aimsir bhrothallach, tas mór.